Bharat habang kaisa bwkha hamya raida bai Bharata habwi tongnai 40,000 ni sai kwbang thorok Rohinga rokno borokni thorok hakotoro kifali honani bagwi saitogwi tongo. Te baisa bwkha Bangladesh ni ari tuikhe talo 200 ni sai kwbang Rohinga rok Bharata habwi tongo. Aboni yagulo thorok Rohinga rokno identity riwi hakotoni kaiciburi haste o thai rijagwi tongo. O kaiciburi haste ni bisingo khopjaka Assam, Tripura, Mizoram, Meghalaya aboni karibo tongo West Bengal, Jammu Kashmir, Haryana, Punjab, Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, Rajasthan, Maharashtra, Kerala o Rohingya rokno Bharat hakotora habna bagwi chubachu khlai tongo International Human Trafficking Ring. Sal kisa swkang o Human Trafficking Ring ni mastermind Jalil Mia no romkha National Investigation Agency Bono sungmani yagulo tebo kwbangma kok sawi mankha aroni bisingo jotoni sai kotor kok wngkha Human Trafficking Ring ni mastermind Jalil Mia Tripura o tongnai hwnwi saimankha. Bini logi te khoroksa tongo জীবন রুদ্রপাল no skango no romkha NIA tabuk Jalil ni bayap Jalil Mia tei Shantu rutugui tongo NIA borok jotono Tripura ni borok munusu no khogui phalmani patibungo godaljak hwnwi saimankha. 2023 bisini November talo Jalil ni red khlaika NIA phiaba a jorabo khari thangka Jalil aboni sal kisani yagulono Jalil ni gang ni 29 borok no romkha NIA borok no sungwi sawi mankha. Bangladesh tongnai Rohingya rokni 10 eba 20 lakh rang nawi a Rohingya rokno Bharat ni citizen khlaiwi riwi tongo borok Jalil ni gang aboni logi a Rohingya rokni joto document rokno bo swnamwi riwi tongo borok ni gang huja koktwmani bisingte sawi mankha a Rohingya rokno Bharato habrina swkang Hindu Assamese tei Bharat ni kubuni kok rokno sana bagwi training khlairijagwi tongo hwnwi saimankha. Borok Bharato phaimani yagulo borok ni kok sama bai borokno romui wngmani bagwi no abo haike phwrwngjagwi tongo borokno kwbangma language. Salbrom no Bangladesh ni khorokba eba khorokchi Rohingya rokno Bharato hapriwi tongo Jalil ni gang aboni bagwi Bangladesh ni ari ganao Assam, Mizoram, Meghalaya, Tripura haste o phainani bagwi hai bisingtwi tunnel swnamjak hwnwi saimankha. Bureau report Kokkhorang.